M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero ndi pa 7 April, Lolemba, mu sabata yachisanu ya nyengo ino ya Lenti. Choncho mulole kuti ndikulandireni abale ndi alongo, makamaka mu pologalamu yathu ya tsiku la lero ya Tiyankhuleni Ambuye. Lero lino mawu athu oyamba achokera m'buku la mprofeti Danieli. Danieli mutu wake wa 13 kuyambira ndime yake ya 41 kulekeza 62. Tithanso kuwerenga buku la Daniel mutu 13 ndime ya 1 mpaka 9, kenako 15 mpaka 17, kudzanso 19 mpaka 30, kumaliza ndi ndime ya 33 mpaka 62. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Juliana Lunguzi kuchokera ku mphakati wa St Stephen, St Patrick's Parish, Area 18 mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino uchokera pa Mthenga Wabwino wa Yohane mutu wake wa 8 ndime yake ya 12 kulekeza 20. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Innocent Mlongoti kuchokera ku St Anne Ganya Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba a m'Malemba Oyera. Mawu a buku la mprofeti Danieli. Ku Babuloni kudali munthu wina dzina lake Yowakimu. Adakwatira mkazi wokongola kwambiri ndi woopa Mulungu, dzina lake Suzana, mwana wa Hilikiya. Makolo a Suzana anali anthu oopa Mulungu, ndipo mwana wawo adamulera motsata malamulo a Mose. Yowakimu anali munthu wolemera kwambiri, ndipo anali ndi dimba labwino la mitengo pakhomo pake. Ayuda ankakumana kumeneko kawirikawiri, chifukwa iye anali munthu wotchuka kupambana iwo onse. Chaka chimenecho akuluakulu ena awiri adasankhidwa kuti akhale aweruzi. Ponena za iwowo Ambuye adati, Zoyipa zidachokera ku Babuloni, kwa akuluakulu oweruza amene adakayenera kuwaongolera bwino anthu anga. Anthu awiriwo ankakhala nawo kunyumba kwa Yowakimuwo kawirikawiri. Ndipo aliyense amene anali ndi mlandu ankabwera kwa iwo. Anthu onse atapita kukadya chakudya chamasana, Suzana uja ankayenda ku dimba la mwamuna wake. Tsiku ndi tsiku akuluakulu awiri aja ankamuona akuyenda m'dimbamo, ndipo ankalakalaka kuchita naye zadama. Maganizo awo adasanduka opotoka kotero kuti adaleka kupemphera kwa Mulungu, osakumbukiranso kuweruza kolungama. Mmene iwo ankadikira tsiku labwino, Suzana adapita tsiku lina ku dimba ndi adzakazi ake okha awiri, monga ankachitira nthawi zonse. Kukatentha, ndiponso adafuna kukasamba kumeneko. Munalibenso wina aliyense m'dimbamo, kupatula akuluakulu awiri aja, amene adabisala nkuwasuzumira Suzanayo. Iye adatuma adzakazi ake awiri aja kuti, Takatitengerani mafuta ndi zonunkhira. Tsono mutsekeko zitseko m'dimba muno kuti ndisambe. Adzakazi aja atangochoka, akuluakulu aja adaimirira, nathamangira Suzana. Adamuuza kuti, Mai, Onani zitseko za m'dimba muno nzotseka. Palibe amene angatione. Pepani, kutereku ife tikukufunani, ndiye mutivomere basi. Tangoyesani kukana. Ife tikuzengani mlandu woti munali ndi mnyamata, n'chifukwa chake mudapirikitsa adzakazi anu. Suzana adatsitsa moyo nati, Nanga ine nditani? Ndikavomera zimenezi ndiye kuti kwanga nkukaphedwa. Ndikakana sindipulumuka m'manja mwanu. Koma ayi, ine ndikuti toto. Ndi bwino kuti mundiphe kupambana kuti ndichimwire Ambuye. Motero Suzana adafuwula kwambiri. Akuluakulu aja nawonso adayamba kufuwula. Mmodzi mwa iwo adatsekula chitseko cha m'dimba. Antchito akunyumba atamva kufuwula ku dimba, adathamangira khomo lakumbali kuti akaone chimene chamchitikira Suzana. Akuluakulu aja adafotokoza nkhani yawo. Antchito aja adagwidwa ndi manyazi, chifukwa chikhalire sadamumverepo zotere Suzana. Mmawa mwake, pamene anthu adasonkhana ku nyumba kwa mwamuna wake Yowakimuyo, akuluakulu aja adafika. Ndipo atatsimikiza zofuna kulipira kuti Suzana aphedwe. Pamaso pa anthuwo adati, Kayitaneni Suzana mwana wa Hilikiya, mkazi wa Yowakimu. Adapita kukamuyitana, iye nkubwera pamodzi ndi makolo ake, ana ake ndi anansi ake onse. A m'banja mwake pamodzi ndi anthu onse amene adamuona adayamba kulira. Akuluakulu aja adayimirira pamaso pa anthu aja nasanjika manja pamutu pa Suzana. Iye adayang'ana kumwamba akulira, chifukwa ankakhulupirira Mulungu. Akuluakuluwo adati, Ife tinkangodziyendera tokha m'dimbamo. Tidangoona mkaziyu akufika ndi adzakazi ake awiri. Adatseka zitseko za m'dimba, adzakazi aja nkuwabweza ku nyumba. Tsono mnyamata wina amene adaabisala adapita kwa iye nkugona naye. Ife nkuti tili ku mapeto a dimba. Tsono poona zoipa zinkachitikazo, tidathamangira komweko. Ngakhale tidaona atakumbatirana, sitidathe kumugwira mwamunayo. Anali wamphamvu kwambiri. Choncho adatsekula chitseko nkuthawa. Tidangowagwirako mkaziyo, nkumufunsa za mnyamatayo, koma adakana kutiwuza chilichonse. Tikulumbira kuti umboni wathu ngoona. Poti akuluakulu aja anali oyang'anira ndi oweruza anthu, onse amene adadzasonkhana pamenepo adawakhulupirira, navomera kuti Suzana aphedwe. Apo Suzana adanena mokweza mau kuti, Inu Mulungu wamuyaya, mumadziwa zinsinsi zonse zisanachitike n'komwe. Mukudziwa kuti anthuwa akundinyengezera. Tsopano ndili kufa, komabe ine sindidachite konse zimene andinenezazi. Ambuye adamva pemphero lakelo. Pamene anthu ankapita naye kukamupha, Mulungu adautsa nzeru mwa mnyamata wina, dzina lake Daniele. Iyewo mokweza mawu adati, "Ine musandiwerengereko pa imfa ya mayi ameneyu." Anthu onse adamcheukira namufunsa kuti, "Iwe ukuti chani?" Danieli adayimirira nati, "Inu Aisraeli, kodi mungapuse chotere? Inu mungagamule kuti mayi wa Chiisraeli aphedwe, musanafufuze nkhani ndi kupeza chenicheni chimene adalakwa? Uyambeninso mlanduwu. Umboni umene apereka anthu awa kunena za mayiyu ngonama." Tsono anthu adabwerera ku bwalo la milandu, ndipo akuluakulu ena adawuza Danieli kuti, "Dzakhale nafe, udzatiuze zimene uli nazo kukhosi, chifukwa Mulungu wakupatsa nzeru ngati za akulu." Danieli adawawuza kuti, "Mwalekanitse anthu oweruzawa, akhalirane kutali, kenako ndiwafunsitsa bwino." Atawalekanitsa, Danieli adayitana mmodzi mwa iwo, adamuwuza kuti, "Akulu inu, mudakalambira nkhanza, akubwererani machimo anu akale. Munkagamula milandu mopanda chimasulo olakwa amene. Chonsecho Ambuye adanena kuti, usaphe munthu wosachimwa ndi wosalakwa. Tsono ngati mudamuonadi mayiwa akuchimwa ndi mnyamata, mudaona kuti ali pa tsinde la mtengo wanji?" Iye adayankha kuti, "Pa tsinde pa mkuyu." Danieli adati, "Ndithudi, bodza lanu lakubwererani. Mngelo wa Mulungu walamulidwa kale kuti akulangeni, adzakudulani pakati." Atatero adamuwuza kuti ayime pambali, nalamula anthu aja kuti abwere ndi wina uja. Tsono Danieli adamuwuza kuti, "Akulu inu, mukukhala ngati ndinu Mkanaani, osati Myuda. Kukongola kwa akazi kwakusokonezani, ndipo dama lanu lakusandutsani chitsiru. Ndikudziwa mmene mwakhala mukuvutitsira akazi a ku Israeli. Iwo amangovomera chifukwa cha mantha. Koma mayi wa ku Yudayi wakukanikani kuti muchimwe naye. Tanenani tsono, ndi pa tsinde pa mtengo wanji mudawapezera ala awiri?" Iye adayankha kuti, "Pa tsinde pa mtengo wa thundu." Danieli adati, "Ndithudi, bodza lanu lakubwererani. Mngelo wa Ambuye akudikirani ndi lupanga kuti akuchekeni pakati pakukuonongani awirinu." Pamenepo anthu onse adafuwula kwambiri natamanda Mulungu, mpulumutsi wa anthu okhulupirira Iye. Kenaka adatembenukira oweruza awiri aja amene Danieli adawatsutsa chifukwa chochita umboni wabodza. Adawalanga potsata malamulo a Mose ndi kuwapha monga momwe iwo ndi kuyipa mtima kwawo adafuna kuphera m'bale wawo. Motero munthu osalakwa adapulumuka tsiku limenelo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu pa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adalankhulanso ndi Afarisi, adati, ine ndine kuwala kowunikira anthu onse. Munthu otsata ine sadzayenda mu mdima, koma adzakhala ndi kuwala komtsogolera anthu ku moyo. Apo Afarisi adamuwuza kuti, ukudzichitira wekha umboni, umboni wako ngosakwanira. Yesu adati, ngakhale ndikudzichitira ndekha umboni, umboni wangawo ngoona, pakuti ndikudziwa kumene ndidachokera ndiponso kumene ndikupita. Koma inu simukudziwa kumene ndidachokera kapenanso kumene ndikupita. Inu mumaweruza potsata maganizo anthu chabe. Ine sindiweruza munthu aliyense. Koma ndikati ndiweruze, ndimaweruza molungama, pakuti sindili ndekha ayi, palinso Atate amene adandituma. Ndipo m'malamulo anu mudalembedwa kuti umboni wa anthu awiri ngokwanira. Ine ndimadzichitira ndekha umboni, nawonso Atate amene adandituma amandichitira umboni. Apo iwo adamufunsa kuti, Atate ako ali kuti? Yesu adati, ine simundidziwa, Atate anganso simuwadziwa. Mukadandidziwa, bwezi mutawadziwanso Atate anga. Yesu adanena mawu amenewa pamene ankaphunzitsa nyumba ya Mulungu mchipinda cholandiriramo zopereka za anthu. Panalibe amene adamgwira, chifukwa nthawi yake inali isadafike. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tikati tionetsetsa abale anga okondeka, mmoyo wathu wapasi pano timakumana ndi mavuto osiyanasiyana, ndipo ena mwa mavutowa mwachitsanzo ndi monga kunamiziridwa zoti sitidachite, zomwe mwina mpaka na lero zimatipweteka mtima. Izi kawirikawiri tikati tionetsetse zimachitika mwina chifukwa choti ndife osatchuka. Ena inde amatero kuti ampanda dzina, kapena mwina poti tilibe udindo, mwina palibe wotiyimirira, mwina timaopa chifukwa cha msinkhu wathu. Ayi, ndidakali mwana, sitingalankhule zoona ayi. Ndipo zimenezo ndi zimene kawirikawiri zimatigwetsa m'mavuto. Izi tikati tionetsetse ndi zina mwa zomwe zimapangitsa kuti atipezerere. Ndipo izi tikati tionetsetse sizikusiyana ndi zimene adakumana nazo Suzana, monga momwe tamvera mmawu athu oyamba a Prophet Daniel. Tikati tionetsetse anthu akuyiwala zintchito zake zimene Suzana adachita, mtsikana wa ku Israeli amene adachita pakati pawo Aisraeli amene. Ndipo kudzera mwa anyamata awiri anthu onse akuvomera kuti aphedwe. Ndipo tikati tionetsetse umboni umene adapereka anyamata amenewa, tikuona kuti unali osakwanira, mwachidule unali onama. Ndi chifukwa chake Mulungu akudzera mwa mprofeti Daniel amene anali mwana pa nthawi imeneyi, akuti ayi, inetu musandiwerengere nawo pa tchimo limene mufuna mupange mtsikana ameneyi, sumbana ameneyi, pokamupha. Chifukwa tikati tionetsetse anyamata amenewa akunena zonama, anyamata amenewa akunena zabodza, ndipo nonsenu akukopani kuti mpaka namwamvere. Achewa adanenako mawu omwe poyamba ndanena mchizungu kuti truth is like pregnancy, No matter how we hide, it will still come out. Kuti chilungamo sichikusiyana ndi zimayi amene ali pathupi, kuti ngakhala atati wabisa chilungamo tsiku lina chimadzaonekera. Ndipo izi ndi zimene tikuziona mwa Suzana, kuti Suzana akumunamizira. Ndipo Daniel akuti ayi, bwanji anthu atasiyanitse, wina timusiye uku, wina timusiye uku. Kodi inu munamuona ali pati mtsikana amene wa Chiisraeli akunama? Aya, anali pamkuyu. Wina akutchulanso mtengo wakenso. Ndipo apa tikukumbutsidwa kuti tilipo anthu ambiri amene tagwa m'mavuto pa zinthu zimene sitidachite, koma akutiuza kuti Mulungu akwera mtima, sitikuyenera kuti timusiye, adzatithandiza. Tunena pano mwina tili kundende, adatimanga, kapena mwina tili pa belo kulikira kuti tikayankhe mulandu umene mwina sitidachite. Mwina kapena ena adatiuzapo, iwe panga zakuti, ukapanga zimenezi ndikukweza udindo kuntchito, tikukweza nyota, ukhala ndi nyota zambirimbiri, gonjera kuzilakolako zanga. Ndendende zimene Suzana akukumana nazo. Akhala ngakhale atsogoleri amene ampingo, gonjera kuzilakolako zanga. Koma monga Suzana uja akutiuza kuti tisataye mtima, Mulungu amaona ndithu mavuto athu, ndipo mosapeneka adzatumiza ndithu mngelo wake kuti adzatithandize, ndipo chilungamo tsiku lina chidzaoneka. Nchifukwa chake tikati tionetsetse, Mulungu akupereka chithunzitso kwa anthu amene adasweka mtima, onse amene adagwa m'mavuto mwina ofanana ndi Suzana, mwina soposa kumene amene Suzana adakumana nawo. Akutiuza kuti Mulungu amaona, sizoti saonayi, amaona, ndipo tsiku lina adzatipulumutsa, tsiku lina adzatichotsa kumavuto, adzamva kulira kwathu, dontho la msozi limene timagwetsa pamoyo wathu tsiku ndi tsiku, mmawa, masana, madzulo. Mulungu adzamva ndithu, sangatisiye. Sizoti angatiyike pa dziko lino lapansi kuti tipeze mavuto ayi, koma tiona kuti adatiyika ndi cholinga. Ndipo china chimene timayiwala ndikuti olo mavuto aja tikumane nawo sadzakhalapo mpaka nakalekale, si amuyaya ayi, si amuyaya. Tsiku lina adzatha ndithu. Mulungu adzamva kulira kwako, Mulungu adzamva kulira kwanga. Ayi, moyo wanga sikuyenda, ayi, ntchito yanga sikuyenda, andinamizira, ayi, bizinesi yanga ena adandiyipitsira mbiri, mpaka na lero makasitomala adandithawathawa. Ayi, Mulungu akukuona, osataya mtima. Ndipo Mulungu akudziwa kuti ukudutsa munzowawa ngati zimenezo. Nchifukwa chake akutiuza kuti usakhala munthu otaya mtima. Nthawi zonse tikuyenera kudalira kwa Mulungu. Tikadalira Mulungu pamoyo wathu tsiku ndi tsiku, iyeyo adzatithandiza, adzatiwonjola misampha yosaneneka yomwe tili nayo. Tipemphere tsiku la lero kuti tikhale anthu osataya mtima, makamaka pamene zovuta zina zabwera moyo mwathu, tikhulupirebe Mulungu ndipo iye adzatithandiza, monga momwe adathandizira mwana wake Ambuye athu Yesu Khristu, monga momwe adathandizira Suzana. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yesu.